Tower, mao may kulo, ano. Ini mga paksiwan, amo ini mga paksiwan, mga naghuhumba, mga kahadto gud ini. Ngan makita man kamo, ano, design gihap. The design is very objective, ha? Magluluto. Pinaagi han iyo anak. Baga nakagpatapos kamo. Oo. Ngan amo ini niya tak nakit-an. Oo. Man, Ron Mark, Ronnie Mark. Alagad ano? Congratulations, Ronnie Mark, ha? Bachelor of Secondary Education, major in Science, for passing the licensure examination for teacher last March 20. Oo, amo ini. Oo, naruba, amo itong, ano, kay nagpatukod hin balay nga baga simento na hiya. Eri ko na. Baga, diri pa. Ah, diri pa. Natawa ya. Nakakaon. Oo. Pero ba, ano, mamay ka la, tres andanas na, no? Oo. Bunga ng pagkukuan la ito na daba. Oo. Salit diri gud naton sadang baga tamayon na. Tamayon naton man paragdaba la. Ada kay kita ni tira kahimtang yana. Pastilan, ano? Mahilig kami mag-invest in gold. Oo. Mamay. Ini par amon dinhi it pagbaal. Ah, dindi, oo. Oo. Tabi, apoy. Imo man ginbutok. O, diri nakabutok. Ba, alam mo katuya, di man, oo. Ay, nalutoon na, di pa sakob. Ah, di halo yung pagbaang kung gusto mo kumita. Pagbaang. Ang lutuan ngani. Oo. Mga lutoon. I see. Sir, maupay nga kuan. Asawa ko ito ni. Oo, nga hatak na. Maupay nga naghihimo ko dida lugod. Ani makita ka, ani, para diretso kita interview. Nakakahudog na ka ng patuloy. Baga diri gud inin baga sinisiring nga baga sadang kita kalisangan. Kuan la ini. Ibarayad, ani, didi na la kita lagi. Ibarayad liwat kami tak guard. Kuan la ba ini, baga, uya di. Maupay nga takna. Pagbaan liwat. Ano tawag ito? Pagbaan? Oo. Oo. Baga may-ada da tapos, aw, may-ada da makaraon? Amo ba niya it para pagba? Hiyat lagas na nga. Nangayad, amo ito dida pagbaan. Aw, hiyat baga nagsusun-ad. Oo. Ato gihap didto. Pagdalagan, ha? Bali. Dito. O, ma'am, niyan, mapakan niya, kustodiya kita niyan, ha? Oo, ato didto gihap. Ato man ta amon Pottery Association. Oo. Diri. Diri, nagba-vlog la. Ato man tam kanan Pottery Association tuna iton. Nga mahawan. Aw, yana, may-ada niyo kuroanon dinhi, surun-ad, waray? Waray, waray, mga surun-ad kanamon, kuan pa man. Maupay. Sige, sige, mapakanhi ako. Oh, kalibutan na lang. Oo, interviewon ko anay ta adi. Ginaano nimo iton? Ginaano nimo ito? Aw, bayo. Ha, man an bayo nimo. Sige daw. Aw, labot la tiil, ginbabayo-bayo pa ito. Aw, pagkuhat bato. Para diri makulot pagkitiha. Bato, alig ka panyuha. Tikang man niya diin. Ah, kuan na. Kalinginan. Kalinginan? Ay, Kalinginan. May kuan, may ambaw. Ay, oo. Nasurod niya didto, nalusot. Pero naka-news didto nga pagkinukuha niyo hin mga lagay. May ano na. May dapat yana didto nasasalin. May napagad baga may ipin. Nagbalik man la iton. Ah, oo, kay natumbod la, no? Pag kuan nimo it luyo, na ba niya liwat? Oo, di man ni Whitey. Whitey. Black, black ito, black. Oh, black, black eh. Black eh. Oo. Sige, kadiyon ko ani adi, mabayak ngan ha. Oh, sige. Okay, okay. Okay, mano. Inin maupay nga aga. Okay, ma'am. Ano pa adto nimo ngaran? Si Dennis Borja Udtuhan. Dennis Borja Udtuhan. Sige, Dennis Borja Udtuhan. Ano? Sige daw. Pira ni nimo edad? Kuan na, 42. 42. May-ada ka na asawa? Oo. Ah, anak? May-ada na, upat. Pira? Upat nga anak. May-ada ka na college? Kuan, usa. Ah, ano mat, inaano iya na kurso? Kuan, inin teacher. Wow, graduating na? Diri pa, first year college pa la. Ah, first year college. Oo, adi, oo. Inin, iti mo yana trabaho, ano? Amo ini hiya. Parag-ayad hin daba. So, baga ha pag-imo, paghimo ito na, siyempre, nakikita niya ito na, ano, nga amo gud talaga ini it im gintatrabaho, ano. Pero tikang han imo baga kabata, may-ada ka ba baga gin-agian anay nga experience or tikang na hiton ha iyo pamilya talaga? Paraghimo kamo hin daba. Kay an akon kaapoy-apoyan, amo ini an pakabuhi. Hasta an akon kag-anak, nagkuan gihap nira, nagpinanngayad. Hasta nga nabaroan ko na la gihap ini hiya. Pakabuhi. Bisan an kag-anak diya paragmuron. Nakakuan gihap ako ini. Pira kamo magburugto ngay-an sa Libangko? Lima. An imo tatay, in baga, ngan an imo kaapoy-apoyan, mga tuminungnong gud adto hira mga taga kan Ramos. Oo. Ngan amo na gud talaga ini an ira baga pakabuhi. Oo. Mga paghimo hin daba. May ano an imo ka pakasabot hinin, baga hin, siyempre, an una nga bata ka, naghihimo ka na ba ini or waray pa? Waray pa. Baga, an kuan pa la, an ulitaw pa ako. Nagturo testing na ako. Oo. An pangayad han masitera, daba, kun ano la nga naayad. Pero nagtuloy-tuloy na ba adto o baga nag-stop ka anay? Inin, na-continue na hiya, pero ulitaw pa la ako, inin amo ito hiya. Sige, hasta nga nagkaasawa kami hi Maricel. Amo iton continue na an amon, hasta nga nagpakaarog kami hin tuna, ngan hin balay. Aw, tungod han iyo paragdaba, baga nagkaada na kamo, baga sinisiring na nga, Oo. baga hinay-hinay nga, oo, mga kinahanglanon ta. Oo. Oo. Maiha ka na nga hinin nga paragdaba? Maiha na. Bukod hiton paghimo't daba, inin, ano it imo iton pa iba nga mga specialty? Nga baga pwede nim himuon, tikang ha clay. Na mga design ba? Konporme la, mga jar, Oo. or table, dwarf, sugad hiton. Oo. Naayad gihap hiton. Pati iton akon gihap asawa, amo iton hiya bagan master na pangayad mga diwindi. Ato tindahan. So, iton nga paghihimo hin diwindi in kuan la it niyo, baga kanan iyo gud la iton kinuan? Bagan, kinamot, oh, kinamot gud la, no? Waray ito hurmaan. So, handmade talaga? Oo. Kay siring an iba, damo napakiana nga nasiring, diin kuno kamo nag-eskwela. An pagkasugad hiton nga mga, kay pagkatatago to niya nga art. Oo. Nasiring nagpadis, waray kay, waray kami ineskwelahan nga sugad hiton. Kundi amo la iton bagan tungod nga baga, an kakamot. Oo. Na, kun may-ada ha primero, ha picture, ha ton, ha may-ada baga nakikita nga baga puro-puro muñeka, di ba may mga dwarfs liwat nga mga gudti? Imo la iton dida susugdon. So, waray gud talaga hurmaan, ano? Waray, waray. Mano-mano la hiya. Mano-mano. Di po, diri pa ron iba nga, ha mga simento, may gud hiya mga kalugaringon hurmaan. Mas madagmit lugod gihap adto hiya. So, Libangko, ano, inin nga iyo ginhihimo nga daba, kanan tikang it hiya diin? Nga clay? Oo. Ambao. So, kun tikang ha Ambao, inin, iton klase dinhi, magkaiba-iba ba nga mga ano? Oo. Iba-iba niya klase tuna. Medyo liwat na ayad hiya, pero ha quality, kumbaga ha pagluluto, pagtutuktok hiya, iba hiya tunog. May-ada bungol, may-ada liwat an pure gold nga clay nga, para tamo dinhi nga subok na gud, mataginting hiya. May agad bungol, ano? May-ada nga iton sugad, ano? Oo, may-ada. Oo. Inin, ha kuan, ano, ha pagkinuan hiton clay, may-ada pa ba iton niyo ginbubutang nga kuan, nga chemicals? Chemical? Oo. Waray, kuan la hiya. Inin baras la ha dagat, or usahay waray hiya ginhalo nga baras. Kay depende an klase tuna, may-ada madarag-darag nga mapilit-pilit hiya. Di mo ngan iton haluan hin baras, it gagawsan iton hiya, mare-reject. Magkakabubuong pagluluto, ah. So, Libangko, ano, kay ano niyo ginbubulad pa ito? Kay para hiya makuan, magmara, Pagbusag niya, igpapahurom ha planggana, tapos hahag-agon. Sugad hadto. Aw, amo na ta adto. Oo. Maproseso hiya nga trabaho. Kay kumbaga may gilingan, kumbaga, parot kanan tawag iton, kanan bakery nga paggiling iton arina, madagmit hiya. Baga waray pa kami iton pakakuan gud. So, kumusta man it kita? Baga, usahay ha tindahan, waray halin, danay liwat may-ada. Tungod nga baga, maluya yana. Pero ako, naghuhuray ako pag-deliver. O, na-deliver ka ngay-an? Oo. Tagpira man it presyo iton? So, dito nga daba yana? Diha tindahan, ini, mga kuan ini hiya. 120. Pwede 100. Kadto nga, kuan. Mga pinakadagko, kuan na to niya, mga 450. Ah, amo to niyan mga lutuan han mga kuan. Panhumba. Panhumba. Oo. 400 it tawad ito. Mga kuan na to yung mga order. So, ano proseso ton anay? So, tikang dida ha kuan, bubulad? Oo. Kukuhaon na ni ngadto, ano? Oo. Kukuhaon, tapos i-deliver ngani, amo ton mga sinako na hiya. Oo, tini. Oo, kahuman, ibubulad. Oo. Para magmara, kahuman, papahuruman han tubig. Oo. Tapos aag-agon hin kuan sara, sugad man it pan-ag-ag ini. Oo. Para hiya mapino, ibabras. Oo. An lugdang na, amon gingagamit. An paghimo na hin daba kay kinahanglan an daba hiya, waray bato. Oo. An ta adto nga baga ginbabayo-bayo? Kuan la ton hiya, mga hirimon la ton hin kun ano la, mga flower pot. Ah, iba la la adto hiya nga materyales, kumbaga. Pareho la, pareho. Ah, pareho la. Oh, pareho la. An kuan la to, kakaiba la to kay diri siya pwede himuon hin daba kay kinahanglan paghimo daba hiya pino. Para waray bato nga pagpapakpak parot hini nga ginbubuhat yana. Para hiya pino. Kay kun may bato, nalalangan ka man. Okay. Amo la adto, mano. Mano, amo ini dinhi an iyo dati balay, ano? Oo. Dida han pagka, ano, Yolanda? Yolanda. Oo, amo ini. Oo, naruba, amo ton, ano, kay nagpatukod hin balay nga baga semento na hiya. Aircon na. Baga, diri pa. Ah, diri pa. Natawa ya. Baga sakto la, nakakakaon-kaon. Oo. Pero ba, ano, mamay ka la, tres andanas na, no? Oo. Bunga na nga pagkukuan la ito na daba. Paglulupa. Oo. Salit diri gud naton sadang baga tamayon na. Tamayon naton man paragdaba la. Ada kay kita ni tira kahimtang yana. Pastilan, ano? Mahilig kami mag-invest in gold. Oo. Mamay. Gold kami. Oo. Mamay ka la, ano? Oo. Di la sin sasabot, ano? Amo yan ira balay. Una kuno, na Yolanda. So, pinaagi han pagkuan han daba. Nakita man ni, ano, makakasiring ka sana all, may tres andanas. It makuri pa hinin kun may-ada pa nira gihapon underground. Ta ato nga tindahan, nakaprenda ato kami tuna. Ah, oo, mamay ka la, ano? 50 mil. Wow. Oo, ada good luck ha iyo business. Salamat hinin higayon gihapon, ano. An akon la inin para gihapon kita in makakuan, mapakita naton. Although damo na gud mag-aram hini, pero akon la style liwat nga pamaagi. Hamburo balabag. Oo. Salamat ha iyo. Sige, thank you, God bless. Oo. Ikaw na mismo ito magbabayo. Oo. Pira ka naman ito ka kuan, tuig nga sugad? Yana dati. Aw. Kumbaga, buhay-buhay la. Usa ka sako. Usa ka sako, pagkukuan la ini, pagtatanggal ng mga bato. Oo. Kuan na tadi. At tawag ito, sipi-sipi. Sipi-sipi na inin. Man. Tapos ibubulad, diri pa. Diri pa. Higihito, himuon pa. Aw, ako kuanon pa ito. Ano pa iton? Sasaraon, diri na. Sasad ko tiha. Ha? Tiha. Pag man tiha, bulad liwat. Ano tiha? Tadto nga mga square-square? Kasi tiha. Amo to proseso. Katapos? Kabayo na niya, kabayon. Tapos pag ano, hurmaon. O, hurmaon. Tapos pag hurma, bulad liwat. Nga pang marat o busag. Tapos? Luto na nga, oh. Aw man ang pagluto. Mga rikuhanon man kamo, nga nagpakagulod man kamo. Dili, napurutan na yung ano? Ha? Napurutan na din, eh. Napurutan? Napurutan. Ah, rikuhanon it magdakmol it ira mga gold, oh. Ah, may kalahiton. Pagkinalot na yun, pagkinalot. May-ada ka batos nga baga nagsusugat gihap ini. Aray. Aray, kawala. Mag-upay naman mga kabutang, ano? Aray, mga eskwela pa. Mga eskwela pa. May ka na gihap ini nga kuan. Di ka pakasugod dinhi, muna. Aw, diri ka taga dinhi? Diri. Taga Babatngon. O, taga Babatngon ka ngay-an. Ano imo ngaran? Alfredo. Alfredo. May asawa, no? Analisa. Analisa. Tuhan. Oh, Tuhan. Oo. Okay. Amo dinhi it pwesto ngay-an liwat. Depende la. Sa kuan la, balyo la. Aw, liwan-liwan kan kuan la. Kung may na, ako na kung bayo, kung may pwesto. Kumbaga, mga kuan na, orhe. Namimili la sa iba. Sunod na, wag. Ito, ano ka ito niya na? Para dida. Dito. Ha? Para dito, dida. Sunod. Oh, dinhi. Oo. Amo ito, karmaan. Mag-asawa kamo? Ano ini imo ngaran, mano? Alex. Alex. Udtuhan. Alex Udtuhan. Ikaw, mana? Amy. Amy Udtuhan. Pira na niyo batos? Pat. Pat. Pat, puros na gihap tapos. Waray ngani pakatapos, nag-asawa. Oo, ngay-an. Mag-aram gihap maghimo hin daba. Oo, mag-aram. Maupay. Pero waray hira dinhi. Hain man hira? Lugar it lalaki. So, ano kuan iton binubutangan pa ngay-an, ano, dida hin? Para diri dukot. Dumukot. Nadukot man to, nadagslata. Kuan pagsuhukan. Makuri. May ka na hin man nga maaram pagkuan. Marami na 30. 30 anyos. Tikang kabata nimo, amo na nim baga kuan. Baga, or tikang niyo ninu-ninuan, mga kapuyapuyan. Mga tuminungdong gud nga taga kan Ramos. Kumusta man ton paghimo hini? Baga karkwartahi, baga, kuan, nagtsatsaga la. Kabulig-bulig man pamilya. Kakaon-kaon la. Kakaon-kaon. Ano man ini tiyo kuan, ito niyo sugad ini presyo, tagpira man sugad ini mga dagko? Ay, kunahan nila amon, gabur barato. Kaya, ato man nagawas, ay na, ako na, doble it presyo. So, may dala ngay-an mga paragluto, ano? Iba la it baga naluto. Kami. Ini nga amon, kamit naluto. Kamit naluto. Kamot naluto. It pagluto ito, napira man ka oras? Depende ka. Kuan ito, hangin. Depende hangin. Kay hangin man it ginkukuan hiton. Makon nga, dapat hangin. Galaxy. Ano nga oras man ka ubas maluto? Aga. Diri kami, sir, maluto, amo hiya. Pira man tiyo, pira, ano man nga oras nagluluto? Ano ka nga oras pidong maluto? So, bali ngay-an, ano man, ano, pagluto ngay-an hiton, maiha ngay-an gihap, ano? Basta bricks, maiha kay Ini nga amon, masitira. Masugad it bricks ngani, kuan niya na, magsurit, nga dapat ito buwas. Diri pa iton makukuan. Ngan diri iton ang kaluto nga baga pagpipinan, pananap bagan ko lang may Tatabunan ito hin mga mga kahoy. Sige, ito, irong nimo it kahoy. So, posible ta iton baga balikon ta sunod nga mga adlaw. Buwas, makakaabot ka pa hito, pag kuan. Pero kay tini na nga akon himuon para liwat yana nga adlaw. So, diri ko masusulod, siguro, makaghimo man kita, ano, hin otro halo nga paagi liwat nga vlog, nga istorya. Kanang pagkuan liwat. Pagluto. Kay ini yana, baga an akon ini pagbisita. Oo. Paghimo, an baga panginano tak mga katunaan. Ah, okay, akon. Ah, okay. Ah, okay na nag-iya. So, amo ngay-an dinhi ini balitaw, balitaw ka na. Amo dinhi it kira. Mga luto. Amo ito na nagkababasa ka ng pagluto, nagkariritsi. Ah, amo ton ko, basta kinahanglan maaram gud magkuan, ano, pile, ano, piling, tinatawag. Kay di gud maiwasan nga waray buong pagluto. Ah, so amo dinhi iton ira lutuan. Oo, kon makikita niyo, may-ada ngay-an dinhi ini, mga reject ini. Nga di gud talaga kuno maiwasan nga may-ada baga magkakabub-ong kay di la ini harumamay, oh. Ngan binati man kamo, ano, san-o nira iga lutuon, ira anay iton ginbibinulad. Oo. Hala daw. Hindi niya amo din mga lutuan, ano? Oo. So, ginbibinulad anay. Amano pa nga kuan. Pagbibinularon ngay-an anay ni, amo nin hira. Amo ini mga bricks ini nga style liwat. Ito, adi, pwede na mapagbaman ito. Ini pwede na inin makuan. Kay babusag-busag na amo ini buwas, amo kuon. Labot la kan kuan, labot la kan, ano pa ini? Hi Mano Pidong, may iba magluluto la liwat kamo. Buwas na yan, amo siya para luto. Ha? Aw, hiya gud tiya para luto. Pidong. Oo. Magluluto namon buwas. So, ini mga bricks inin hiya. Pwede na niya maluto. Pwede na niya maluto. Buwas, it aga. Aw, Domingo. Tapos, baga pakakuan hini. Adi naman it iya korte, oh. Ina, adi. Finished product. Amo na. Amo na ito. Amo yung finished product, nga mga bricks. Mamay kala, no? Pula. Pakadi la kamo ha, kuan kay barato didi. Garantisado pa. Kami mga dagko liwat nga style nga bricks, ano? Oh. Iba-iba it ira kuan, may-ada nahimong bricks, may-ada liwat nahimong masitira, mga ano, display. Makadto kita liwat ha gawas, ano? Malagat sige. Anak mo pa nga udto, sige. Oh! Ano imo ngaran, mana? Aileen Taban. Aileen, Mana Aileen, maiha ka na nga baga nagkinapot-kapot it nga kuan. Wala, aw, tikang na mag-quarantine. Ah, pero taga dinhi ka, kan Ramos? Tag-asawa, taga dinhi. Ah, so dida ka na la hiya nabaro? Oo. Kay di ba makuri adto una. Yana, it im ginhihimo, mga parte liwat, ano? Pat, masitira. Ah, masitira liwat. Oo. May-ada la ngay-an mga specialty, ano? Oo. Masitira, daba, kay makuri magpapresyo it iyo kuan, ano? So, amo ini it ira dinhi ginhihimo. It iya mga design, mga masitira liwat nga magkadurudilain iton mga disenyo. Na pira man ini mga sugad ini? Depende. Ani tag, oh, adi 50, adi tulo syen. Ah, adi tulo syen. Oo, tulo syen. Adi, 300. Ah, usa kasi it adi nga baga iya hin kuan, ukyanan, ano? Mga duwende. Iba la na imo duwende, ano? Iba-iba nga design. Daba. Amo gihap, ano, kita gihap niya, no? Diri nin tinuyo nga kuan, amo gud talaga, ira talaga ito design, kun taloy bagan kipi. Pero amo to tiya design. Mga kuan liwat ini, masitira. Adi ngani mga murulayan. Nanunumduman kini mga nagbuboto man. Oo, ikaw, waray. Eh, iba ka naman kadam-an. Kasi nga ni service, di ka man natin, waray di aram mo kung Riko ka naman. Lagi. Importante, nagkakarosa. Sa? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ano ka? Ay, paglukso dida, ha? Tagpira man sugad dinhi? One five. Alagad, ano? Oh, 350. Oh. Ano, mushroom? Ati, pagoda. Tower, tower. Mao may kalo, ano? Ini mga paksiwan, amo ini mga paksiwan, mga naghuhumba, mga kahadto gud ini. Ngan makita man kamo, ano, design gihap. The design is very objective, ha? Magluluto ka, oh. Baga diri ka na ito nagkukuan han gas. So, an baga sungo. Oo. May kala, ano? Mga tradisyon pa ini, mga kahadto. Oo. So, dinhi ini kanda. Kanda ka na adto? Ha? Mana Redonia, oo. Diri na pakita. Man. Diri kuno iton tata karaksot. So, adi. Redonia gihap. Oo. Mga tuminungnong nga mga taga Canramos. Oo, mga design, iba-iba, no? Oo. Adi, oh. Mga tibod. Oh, mga tibod. Ini, sigurado ini ginpapakuan pa nira. Ginpapa-season, bibinulad anay. Oo. Mga dagko. Season. Uy, mamay ka la, ano? Mana, ay, na masawa. Oo, mamay, mana, inon ngaran? Oo. Mana Lulit. Balano, Tabalno. Mga taga dinhi gud kamo, ano? Ay, mani, ano daw? Tawagon talaga daw. Ano? Ti underground. Titikari ko la kamo, ano, no? Harayo. Ala, pira na kamo anyos liwat nga nag-aayad, ah? Sobra ni 30. Sobra 30. Pero usa niyo nga baga makakasiring ka nga pinaagi niyo pag-inayad. Pinaagi niyo, anak. Baga nakagpatapos kamo. Oo. Nga namo ini niya tak nakit-an. Oo. Man, Ron Mark, Ronnie Mark, palagad ano? Congratulations, Ronnie Mark, ha? Bachelor of Secondary Education, major in Science, for passing the licensure examination for teacher last March 23 at the civil service examination la dida han August 22. And we are so proud of you, Mark, ha? Mamay ka la. Tungod han imo kag-anak, ano? Han ira baga paningkamot, nakagraduar. Ngan yana, adi, passer pa iton license. Ay, naman na trabaho yana. Nag-a-apply pa la. Adat yan hadi, kay waray pa magkuan, waray pa man nira kuan han quota. Han ranking. Ranking, magra-ranking ito. Ginoo, bilib-biliban nga ako hiton, ano. Ngan nakita man naton, ano, an imo baga design gihap, ano, ti ini. Baga, may-ada ka pa baga pasugad, ano, nga mga tibod liwat an imo style. Jar. Oh, jar. Oh, kay may-ada nahimon tibod, may-ada nahimon liwat hin mga masitira. Masitira. May-ada gihap tibod, ano? Oo. Tibod. Ginoo, ano? Man yana, baga, o, pipira niyo batos hadto? Upat. Upat? Duha it baga nakatapos na. Ginoo, ano kaupay, ano, baga pagkit-on, ano, nga baga may-ada ka anak. Pinaagi hin iyo parag, ani, diri la rumamay. Mga rikuhanon it mga paragdaba. Oo. Oo. Rikuhanon hin kuan, wa gugma. Oo. Ginoo, God bless, ano, God bless. Oo. Uy. Ano pa na, sir? Pamati ko nga naagi na. Para na din mga igsurongo, ano? Mga igsurongo? Mga igsurongo na ini. Oo. Atira, oh. Maano, maano, mga nagbubuligay gud la ira mag-asawa. So, in dinhi nga dapit, Imperio Street. So, makikita man niyo, ano, ito na Tanauan CHI, an TCHI, no? Oo. So, in dinhi nga dapit, amo in dinhi iton mga nagpaka-display man la hira. Ani la dinhi ha gawas. Ini nga mga sinisiring pa nga magkadurudilain nga mga design, ito na daba. Dinhi ha aton dapit, o, yadi ngani, ha. Ig-promote ta na la gihap ini. Galis Computer Repair Service, ha. Pakadi la kamo, computer formatting, troubleshooting, software installation, tarpaulin layout, printer repair, movies and music downloading, ha. Dinhi ito dapit ha aton Imperio Street, dinhi kan Ramos. Oo. Nayuto-uto. Oo. So, congratulations ha iyo, mana. Oo. Baga nira pagtiyaga, ano, mamay ka la, nakagpatapos, ano, in ira anak, no? Diri la rumamay na yana. Ba, usa na nga teacher, license passer. So, kun tikadto ka, amo in dinhi an may simbahan. Again, thank you so much. Amo la anay ini it aton mga kukuan, maihahatag ha iyo nga istoryahon yana nga adlaw. Bye-bye, good night, sweet dreams, mama, chup chup.